O mienh muoz aac, ih hnoi yie aengx buangh mbuo yiem naaiv norm video naaiv, yie buatc mv deix ga'naaiv naaiv cuotv daaih yie mv hiuv duqv gorngv mbuo deic-bung maaih fai mv maaih. Yie mbuo deic-bung aeqv, maaih camv gau loh naaiv. Naaiv duqv naaiv 3 hnyangx naaiv jiex daaih naaiv hnangv. Naaiv ninh cuotv daaih naaiv ga'aeqv, yie mbuo heuc ga'aeqv nor, mv baac naaiv mv hiuv duqv mbuo heuc naaiv mv bei. Ndaaih camv oc, mangc gaax. Naaiv faanv mv bei mangc gaax. Haeqv zuqc ninh njunh njunh deix. Naaiv deic-bung yaac maaih baengc camv, mv baac yaac buatc mv buov ga'naaiv duqv naaiv i buo hnyangx buatc ndaaih nor deix camv naaiv. Mv hiuv duqv mbuo ganh norm deic-bung maaih mv maaih, yie mbuo naaiv deix hnoi yangh nyic hlaax daaih nyei ziangh hoc nor ndaaih nduqc nduqc deix, kungx ndaaih gan jienv nziaaux mingh hnangv oc. Nziaaux mingh haaix bung ninh mingh haaix bung, mv hiuv duqv gorngv ninh heng haic ninh mingh mv duqv nziaaux bung fai ninh kungx gan jienv nziaaux sunx nor gan jienv nziaaux mingh hnangv. Naaiv oc, camv gau loh naaiv. Ih hnoi naaiv buatc zoqc nyei. Haeqv zuqc fatv fatv nyei. Huv, haeqv ndaaih mangc nziaaux. Fatv fatv deix nor. O, gengh camv longx aqv naaiv. Mbuo mienh muoz, dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix mbuo kungx ndau hnamv jienv hnangv naaiv hnangv wuov nyei, hnamv ndau hnamv ndau, hnamv zinh hnamv nyaanh fai hnamv baeqc nyungc jauv nor camv nyei. Liuz yie ganh yaac maaih deix yie hnamv taux nyei, mv baac mbuo zuqc guangc guai daaih sienx longx Tin-Hungh baac mangc daaih naaiv deic-bung nyei. Ih zanc naaiv wuonh baengc yaac maaih camv, ziex ziex nyungc cuotv daaih aqv. Naaiv jiex daaih i buo hnyangx naaiv hnangv, buatc hnangv nor daaih. Yie mbuo naaiv deic-bung nor jangx duqv naaiv i buo hnyangx naaiv hnangv. Mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz nyei deic-bung naaiv hnangv nor. Naaiv mv zeiz zoqc, ninh kungx yangh mv bung cuotv naaiv. Nziaaux yangh bung daaih nor ninh ganh naaic cuotv. Cuotv daaih ninh cuv huaav ndaic jienv mingh bung, mv hiuv duqv ninh mingh taux haaix hnoi yaac mv buatc nzengc. Naaiv gengh mv hiuv aqv. Naaiv ninh heh mingh yaac mv buatc maaih dorngx hitv nyei, mv baac buatc hnoi-hnoi mingh mbuo jiex jauv la'haaix nziangc m'zing nzengc. Yie ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc gorngv taux orn hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh aqv. Dongh mbuo mv sienx nyei wuov deix mbuo yaac hnamv gaax hnangv haaix nor deix mbuo daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh fai hnangv nor. Naaiv ndiev maengx nor dorngx maaih camv nyei deix njiec mingh ziux bun mbuo mangc. Hih dingh jienv naaiv njiec m'ziux borqv jienv mingh. Maaic wuov camv gau loh. Naaiv yie mingh fatv deix nor ninh ndaix aqv. Camv gau. O, naaiv gengh ih hnyangx naaiv buatc haaix jangx gauh camv bei, gauh hnyangx yie mv jangx bei. Hnyangx naaiv gengh camv haic oc naaiv. Naaiv ninh buov liuz naaiv ninh da'naaiv haaix ndau maaih haaix naaiv biau nor ninh duqv benx nyanc mv bei mv benx mv bei, buatc ninh nzopc jienv ndui ndui wuov. Ndau jauv-hlen maaih dorngx baav ninh nzopc jienv ndui ndui nyei. Wuov ndiev wuov fatv fatv deix huaav ndaix cuotv naaic. Mv daan naaiv mingh taux tong haaix ndau, yiem norm deic-bung nor mingh tong haaix ndau daaih buatc maaih ndaix nzengc. Mbuo mv gunv mbuo mingh ndongc haaix go yaac buatc daaih maaih nyei naaiv, mv hiuv duqv hnangv nor. Ziux deix bun mienh muoz mangc gaax oc, hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Wuov, tov ziux borqv jienv naaiv nzengc naaiv oc.